Tout le monde sait que le mensonge est un poids, une petite pierre que l'on porte dans sa poche et qui finit par nous faire trébucher. Mais dans une vallée isolée des Alpes, il y a un endroit où le mensonge est bien plus lourd. Il est physique, visible et fatal. C'est le lac de vérité, entouré par le village de Saint-Sylvestre. La légende dit que l'eau du lac est liée à l'âme des habitants. Si le cœur est pur, l'eau reste d'un bleu turquoise, limpide comme le ciel. Mais si une fausse parole est prononcée, l'eau se trouble. D'abord, elle devient verte, un vert malade comme la bile. Si le mensonge est grave, elle tourne au rouge de la rouille. Et si le mensonge est un crime, elle devient noire, comme l'encre. C'est l'histoire d'un homme nommé Guillaume. Il a quitté la ville avec sa femme, Camille, pour s'installer à Saint-Sylvestre. Il prétendait vouloir une vie simple, loin du stress. Mais la vérité, c'est qu'il fuyait. Il avait détourné de l'argent de son entreprise et pire encore, il avait laissé son associé mourir. Il refusait de l'appeler à l'aide pour ne pas être impliqué. Camille ne savait rien. Elle pensait juste que son mari était fatigué. Le premier soir, Guillaume descendit au bord du lac pour admirer la vue. Le maire du village l'avait averti. « Ici, monsieur Guillaume, ne dites que ce que vous avez sur le cœur. L'eau n'aime pas le masque. » Guillaume avait ri. Assis sur la rive, Guillaume chuchota à l'eau « Je suis un homme honnête. » À peine les mots prononcés, l'eau l'y se mit à remuer. Le bleu azur se changea en une teinte verdâtre, trouble, et des bulles d'air montèrent à la surface comme un soupir de dégoût. Guillaume s'écarta, terrifié. Il comprit qu'il ne pouvait pas parler ici. Il devait vivre en silence. Les jours passèrent. Guillaume devenait muet, renfermé, refusant de répondre aux questions des villageois, peur de voir l'eau réagir. Camille, inquiète de son silence, commença à soupçonner quelque chose. Un soir de tempête, elle le suivit jusqu'au lac. Elle le trouva debout sur le ponton, tremblant. Elle lui demanda ce qui n'allait pas, insistant. Guillaume, sous la pression, craqua. Il se tourna vers elle et mentit. « C'est juste le travail, Camille. Je ne te cache rien. » Au moment où il dit « Je ne te cache rien », l'éclair illumina le lac. Camille jeta un cri. L'eau bouillonnait. La couleur bleue avait disparu. Le lac était devenu noir, épais, comme du sang caillé. La noirceur remontait du fond. Guillaume vit l'eau noire lécher les pilotis en bois. Il savait ce que cela voulait dire. Son crime était révélé. Il essaya de reculer, mais le bois était glissant. L'eau noire semblait avoir une conscience, une volonté. Guillaume cria la vérité enfin. « J'ai laissé mourir Marc. J'ai volé l'argent. Je suis un meurtrier. » Mais il était trop tard. La vérité ne nettoie pas le lac. Le lac ne pardonne pas le mensonge. Il exécute le menteur. Une main liquide, noire et glaciale jaillit de l'eau et attrapa la cheville de Guillaume. Il tomba dans l'encre. Il ne coula pas, il fut absorbé, il devint une partie du mensonge, une tache dans l'eau. Le lendemain matin, le lac était redevenu bleu turquoise. Camille est partie du village le jour même. On raconte que par nuits orageuses, si l'on marche sur le ponton, on peut voir le visage de Guillaume remonter à la surface. C'est le prix à payer. Une fois que l'eau vous a goûté, vous ne mentez plus jamais, car vous n'existez plus. Merci d'avoir regardé. À très bientôt.